Naimbaga oras, Ilocos. Naimbaga oras, partner. Naimbaga oras, partner. Idanon mi dagiti damag ang nasagap dagiti naliptag. Akameng ti Core TV News Team. News from the week that was, sa nga pula kang runan nga damag, ita alawas. Aming dagito'y maamuan iti 10 on 10, the Press Corps Weekend Report. Di paulo dagiti damdamag dito'y 10 on 10, the Press Corps Weekend Report. Tricycle driver, napaltugan. Lalaki, nagpakamatay. NTA, sana maapektaran ti syntax law. Panakapasanto ti Ilocano nga obispo versus sa Mangrugin. Governor Chavit, pinasardeng na ti Minas iti Villamar Kawayan. Resolusyon a may konektar iti barangay San Mariano Bantay, inpasan ti Iseco. Ethics celebration iti PNP, na iuswat. Balasitang, napilidan kalpasan ti pan nakadisgrasya na. Barua sistema ti panagalaan ti lisensya, iwaywayat ti LTO. Ipon, patok kadagiti umili. Di detalye dagiti damdamag dito'y 10 on 10, the Press Corps Weekend Report. Pinaltugan ti saan pa yan nabigbiga suspect ti may isang tricycle driver sa J. Barangay San Julian Sur, Vigan City. Kabayatan ti panagalan na ti pasahero. Maging gayta, partner, manariman pa lang iti ad-ado pa naka-imbestigar kada ito'y. Tapno maduktalan no siya sino ti likudan ni ti krimen. Report maniputin ni Michelle Benitez. Pinaltugan ti saan pa yan nabigbiga suspect ti may sa Amanagan Rodini Chidoro. Agtawen 28 may sa tricycle driver ken residente ti barangay San Julian Sur, Vigan City. Kabayatan nga man manehuen na ti tricycle nga addaan plate number QL-5057 ken addaan franchise number VGN-1457. Iti inisyal nga investigasyon, agala kumaday ti pasahero na ngem ditamit na pinaltugan ti suspect iti naminsan na daras. Nga ti mapapati na usar ken kwa na paltog ket shotgun basar iti napuntaan na bagina. Pick up ko may sunay ti pasaheros ta pinarada nga rod suna. Iso na laing simaruno nga rod dati suspect ket di nagminor daytoy biktima. Dijay pinaltugan daytoy suspect daytoy biktima iso dayan natamaan iti likod na. Dijay based on the accounts of witness dijay nga igigaman tayo tata nga DJ suspect nagkapo from behind. Base dyan ti bullet wounds nga na sagrap da iti biktima ket mapapating shotgun da iti napasamak ta may nga putok ngam adu iti bullet entry. Segon iti inted nga impormasyon ti witness kadagiti otoridad, iti suspect ket nakalugan ti skeleton a motorsiklo kinawanan plate number. Nakabado ti kulay gray ken nakakalugong ti kulay na labbaga. Bali tatakon going pa lang ti manhunt operations. Tapno matilay tayo jay suspect. Bali one pa lang iti identification na ngem damat lagat dati description di jay witness tatay ta nagturong kano nga nagpadaya. Ti posible nga iksitan na dayta no han nga tagadtoy itabantay kadati pagnantayod ta barangay Rawis kinado nga binti exit points na dito. So nga kitaan tayo DJ possibility nga from bigan matlaing DJ suspect. Iti agdama madamapay lang tinananayapan naka-investigar kada ito nga insidente tapno maduktalan no anya ti makaiga po iti likudan tinadakamat a pamaltog. Michelle Benitez, Core TV News. Mapapati ang napalaos sa selos wenno panagimon ti makikita dagiti otoridad na makaigapo. Iti panagbekel ti may isang lalaki sa J. Mambog, Santiago, Ilocos Sur. Nitaray ko iti Rural Health Unit iti Ili ngem na ideklaran nga dead on arrival. At ito ni Chris Alicante.
Pasado alas 8 tibigat, dinakita ni Manang Emily tibagin ni Jerry Sabado, 20 anyos sa taga-Mambug, Santiago, Ilocos Sur. Ang nakaibiti ni Tuuneg ti pagtaingan ni tinadakamat a biktima. Istorya ni Manang Emily nga asideg kakabagyan ti biktima. Mapan kumabumulo di ti tablangaw sa renda a paglaba. Ngem nakita na nakarikep ti tawa ken ruwangan. Inlukat ko nga damo dati ruwangan madeng. Kuna na manang madimot kunak. Din ti kadwa ko. Pigsaam nga kwa idurum mo nga ikugtar ko na inkugtar ko adeng. Hindi pagsurok ko dita ni nga banda, nakita ko nga mahang kumuamong ekspektar nga kasjay nga nagpakamatay, tamok susutilin na lang adeng. Hindi ko apaya Victor kunak, hindi ko di mo nga agsaong nga agmulagatan adeng. So di ko kinasjay ko di matakta talaga sigurado nun niya tubraon na ajayon adatalina nga nakakasjay muteng nga nakakiduman adeng. Insigida anay taray ti biktima iti health unit. Ngem sagunit ti attending physician iti dayta kanito. Naideklara deto nga dead on arrival. Sagun met ti PNP may sa nylon cord tinarekobre ti mismo crime scene no sa dino kabayatan ti investigasyon at dapay lay nga nakaigalot deto ti nagbitinan ti biktima. Well, according to sa investigator na nagpunta doon, nung dumating doon yung soko natin tsaka yung mga pulis natin, bali nakababa na yung katawan ng biktima, tapos naiwan na lang doon yung nylon cord na ginamit niya. Nakapagpatang met ti news team ti ina ni Jerry ani Manang Anita. Nakunana na saya at met ti amin ti maudi a panagpatangda ken ti anak na. Yam nasakit la para ken kuana ti napanawan na a pamilya na daytoy. Taidi nagtulag dagasawa na ko nga kaya namut nga sumaya at tibiyag da kuma anak ko ta dato nga rigat tibiyag. So nga napanunod da mga nagtulag nga nagasawa nga agasawa. Tama pan agyan ni bakit na tadatoy karigat nga rod na kong tibiyag. Basar pa investigasyon ti PNP awan met ti makita dang mabalin na pakailasinan no daman bilang napasama ka foul play ti panakatay ti biktima. Yan ti rumurumara rason ti paragbekkel ti biktima ket ti kadda ti problema iti pamilya. Considered solved na ito, pero tinitingnan pa rin natin kung meron pa tayong makikitang iba pang ebidensya. Pero as of the moment, considered closed and solved na ito. Chris Alicante, Core TV News. Iti sa baling adamag, saan na pinaglibakan ti National Tobacco Administration o NTA nga nadagsen ti syntax bill iti industriya. Iyam naman pa'y kasta na ipaganetget nga saan na maepektaran dagiti Mannalon. Di detalye, manipot kini James Castle. Iti pa nagtatarip ng dagiti leader iti tobacco farmers iti umuna distrito iti probinsya nga Ilocos Sur. Saan ang maidulin nga nadagsen iti industriya iti syntax law. Ngem uray no kasta kinuna ni Honorable Administrator Edgardo Zaragoza nga saan ang mapektaran dagiti Mannalon. Well, to a certain extent akit talaga nga bumabati we talk about the entire industry. Kaya talaga ang bumasit ang sigarilyo, kaya bumasit tumet ti demand iti tabako. No? Ngayon nung may panggip ka dagiti agmulmulay iti tabako, ti panagkita mi ket kabailan pa lang iti industriya, kaya dagiti agar-arami ti sigarilyo, kaya dagiti export ti sigarilyo, nga magatang na pa lang amin dagiti tabako, nga kasapula, nga ma-produce dagiti agmulmulay iti tabako. Inayon pa iti administrador nga maipampamuspusan latda iti panakailako dagiti rejects kas kumadagiti agamarilyo when nung umisit. Iti napalabas sa panag-aapit di mano iti 76 kada kilo ket pagragsakan launay dagiti Mannalon nung umatupay daytoy. In paganet-get pa in Honorable Zaragoza nga napateglauna iti panagkikinnamayat dagiti lokal a gobyerno ken ti National Tobacco Administration. Ni Mayor Edgardo Cobangbang iti ili a Kabugaw. Kinunana nga iti amin awagas ket maidandanon iti tulong kadagiti Mannalon ti Kabugaw. Pakairamanan nen iti panang tulong ti lokal a gobyerno iti panang bayad kadagiti utang iti NTA. Nga isu iti pagsarsaritaan dagiti maseknan. Ket binagi mo ti Kabugaw ti nagsaludsod no ada pa nakabalin na maamuan mi ko madigiti programa iti National Tobacco Administration nga pautang nga makinarya tapno mabalin nila mo ti makibinada nga kas LGU na makatulong kami mo directly kadagiti farmers nga agavel kadagiti nga makinarya nga utangan naman ni po dito NTA tanong bumagi kami labasit mo kumakin dagi pagbayad da akas may sa kadagiti wagas nga makita mi nga makatulong kami directly nga talaga kadagiti tobacco farmers directly.
iti napalabas sa panag-apit. 7 milyon na kilo iti pakadagupan iti apit at tabako dito Ilocos. Ken sumurok sa gasot a milyon iti naipautang ti National Tobacco Administration. James Castle, Core TV News. Ad-adu pay adamdamag ti panagsubli ti 10 on 10 The Press Corps Weekend Report. Pannakapasanto ti Ilocano nga obispo versus sa Mangrugin. Governor Chavit, pinasardeng na ti Minas iti Villamar Kawayan. Resolusyon a may konektar iti Barangay San Mariano Bantay, inpasan ti Iseco. Ethics celebration iti PNP, na iuswat. Dagitaken daddo mapay amwen ti panagsubliti. 10 on 10, The Press Corps Weekend Report.